Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma syiddatuha anapun utawi abote aqobatul ilmi fabzul mongko iku nyorohake sira, curahkanlah engkau nafsaka ing awak dhewe ira fil ikhlasi ing dalem ikhlas. Kerahkan segala kemampuan mentalmu untuk menegakkan keikhlasan fi thalabil ilmi ing dalem golek ilmu. Wal yakun lan supaya ana apa atolabu golek olehmu golek ilmu iku tolaba dirayatin golek kefahaman la tolaba riwayatin ora nek golek riwayat. Ya. Hendaknya caramu apa yang kau cari di dalam belajar itu adalah mencari kefahaman agar kamu faham tentang apa yang diajarkan kepadamu, bukan hanya menghafalkan apa yang dikatakan oleh guru. Nah, apa terus berarti kita tidak perlu menghafalkan ini itu, tidak perlu menghafal alfiyah, tidak perlu, tidak gitu. Apa terus tidak perlu menghafal Quran, menghafal hadis-hadis? Tidak gitu. Menghafal itu adalah salah satu wasilah untuk tahqiq. Tahqiq itu artinya mengalami, merasakan. Tahqiq itu merasakan faedah dari ilmu. Untuk merasakan apa yang ada di dalam ilmu itu tidak ada yang lebih kuat sebagai sarana tahqiq selain menghafal. Menghafal itu sarana untuk tahqiq. Tetapi tidak cukup hanya dengan menghafal saja, harus juga dengan memahami isinya. Ya. Imam Jubair dalam salah satu pengajian beliau di Makbarah pada waktu Hall Kiai Bisri Mustafa, beliau mengatakan bahwa salah satu jasa besar Kiai Bisri Mustafa adalah karena Kiai Bisri mendorong untuk mengembalikan Quran kepada fungsi yang sejati, yaitu fungsi sebagai imam, sebagai penuntun. Quran itu imam. Ya, fal na'khudhil Qur'ana imaman. Sementara banyak orang lebih condong untuk menjadikan Quran hanya sebagai qiraatan wa sum'atan, hanya sebagai bacaan untuk dibaca dan untuk didengarkan saja, tanpa dijadikan imam. Kalau dijadikan imam berarti kita harus mengetahui makna dari Quran itu, isinya apa. Kita harus memahami ayat-ayatnya dengan sungguh-sungguh supaya kita bisa menjadikan Quran sebagai penuntun. Ya, kalau tidak, enggak. Ini pemahaman. Ya, ini satu hal yang penting. Ilmu itu soal pemahaman, bukan sekedar soal hafalan. Ya. Kadang-kadang ono santri apal Quran wal awalik, apal alfiyah wal awalik, barang ditakoki nahwu ora iso jawab. Kuwi ono. Apal tapi ora paham. Itu tidak cukup. Kejarlah ilmu sebagai pemahaman.
Nah, ada yang lebih dalam dari hanya sekedar sebagai pemahaman. Kita ini hidup lebih 7 abad setelah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Awake dhewe ngipi ora tahu. Ngipi kepethuk Kanjeng Nabi ae ora tahu. Kita bermimpi melihat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum pernah, ya saya tidak tahu, kebanyakan dari kita belum pernah. Mungkin ada yang sudah pernah. Nah, bagaimana kita akan menjalankan tuntunan Rasulullah Muhammad SAW sementara kita tidak pernah bertemu dengan beliau? Nah, itu sebabnya kemudian kita menegakkan nilai bahwa ilmu itu harus dengan sanad. Tidak boleh orang mengamalkan apalagi mengajarkan ilmu tanpa sanad. Sanad itu adalah rantai guru dan murid yang sambung menyambung sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanad itu artinya sandaran. Sehingga kalau nanti kita dimintai pertanggungjawaban, kenapa kita mengambil sikap tertentu? Aku umpamanya takoi, kamu kok begitu? Apa dasarnya? Dasarku karena guruku. Karena aku memahami guruku. Ya, engko ben guruku sing digenti dituthok. Guruku dituthok terus jawab ya aku kula ngoten mergo guru kula. Guru dimintai pertanggungjawaban terus sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan mulane Kiai Bisri Mustafa iku mbiyen ngendika ngono, sampean engko nek sampean nek ngaku dadi santriku sok mben ditekani mungkar nakir ora usah kuwatir. Ora usah wedi, ora usah kangelan ngapalno. Ditakoki apa ae jawabane siji. Takoki man rabbuka, jawabane rombongan. Man nabiyuka, pokoke rombongan, ngono ae. Engko nek ditakoki rombongan, rombongane sapa? Rombongane Kiai Bisri. Mungkar nakir ditakok aku. Ngono Mbak Bisri. Wani ngono. Kenapa berani begitu? Ya karena engko nek mungkar nakir terus nakoki Tapi sini kok santri-santri leteh kok mung rombongan jenengan itu sepundi? Nggih, wong santri kula, rombongan kula. Tapi niki mengke ajeng kula elokno rombongane guru kula Kiai Khalil Harun. Jenenge kabeh melu rombongane Kiai Khalil Harun. Nek mboten ngandel mang takoki dhewe. Ngomong karena kene ben goleki Mbah Khalil Harun. Mbah Khalil Harun takoki jawabe ngono nggih. Bisri niku santri kula, mantu kula nggih. Kula jak rombongan kula, tapi kula elokno rombongane guru kula Kiai Umar Harun. Mboten ngandel dengan takoki biasa sampean takoki dhewe kono. Genti takoki Kiai Umar Harun. Terus iku engko nek mungkar nakire ora aras-arasen iku diturut terus. Diturut terus mesti tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pentingnya sanad ning kono. Ya. Tapi dengan pemahaman. Jadi sanad ini bukan hanya soal naklur riwayah, bukan hanya soal kita bisa mengutip apa yang dikatakan oleh guru, tapi memahami sikap hidupnya, memahami haluan hidupnya, memahami usul dari cara-cara guru kita di dalam memecahkan masalah, prinsip-prinsip dalam memecahkan masalah yang dilakukan oleh guru-guru kita, itu yang penting. Tolabud diroyah, bukan hanya sekedar tolabur riwayah.
Wa lam lan ngerti sira annal khatara sedune kekhawatiran iku azimun gedhe. Paman mengko sapane wong tulaba kang golek sapa man al ilma ing ilmu liyasrifa supaya ento nolehake sapa man bi kelawan ilmu wujuhan nasi ing rupa wajah berungsa ilahi maring man wa yujalisa lan yento supaya yento jagongi sapa man bi kelawan ilmu al umara ing para pegedhe para penguasa wa yubahiyalan yento banggaake sapa man bi kelawan ilmu an-nuzara ing wong-wong ahli wacana. Nuzara iku orang-orang yang ahli debat, ahli wacana. Wa yatasayyada lan mburu sapa man bi kelawan ilmu al-hutama ing pira ing bondo donya. Ya. Kalau orang mencari ilmu itu supaya dia mendapatkan perhatian dari orang lain, dari masyarakat, cari ilmu supaya dia dianggap mulia oleh masyarakat, ya. Atau untuk supaya dia bisa duduk-duduk dengan para penguasa, ya. Kowe ora tahu diundang Jokowi, ora tahu to. Aku ora dianggap ngalim kok. Ya. Bangsane aku malah tahu dadi wanti pres malah. Oh. Tapi tidak boleh itu menjadi tujuan di dalam tolabul ilmi. Oh, Kiai Mustafa Bisri oleh musuh malah diundang malah moh, ngendai moh. Ditawani dadi wanti pres, dia malah ngenyek, dianggap ngenyek. Ya. Wayubaya, dan kalau dia mencari ilmu itu hanya untuk membangga-banggakan diri di kalangan para intelektual, ya, atau untuk memburu keuntungan duniawi, fatijaratuhu mongko utawi perdagangane man iku bairatun rusak, ya. Wa safqatuhu lan transaksine man iku khosiratun rugi. Kalau tujuannya itu rusak dagangannya, transaksinya akan rugi. Kenapa? Karena kesulitan di dalam mencari ilmu itu, ya hasil dari sekedar menjadi tokoh masyarakat, sekedar bisa kenal dengan penguasa-penguasa, itu terlalu remeh dibanding kesulitannya mencari ilmu. Kowe wis ngrasakno dhewe wangele ngapalno afiah kaya ngopo. Ngono kok mau trimo mbok nggo kepengin kenalan karo presiden. Ayo remeh banget. Eman-eman. Kangelane ku lho eman-eman. Golek ilmu angel ora karuan kok trimo jenggo bangga-banggaan tok rugi. Rugi kita berpayah-payah menempuh jalan yang sulit untuk mencari ilmu itu harus memburu keuntungan yang jauh lebih besar dari sekedar dunia ini, ya. Yaitu apa? Mardatillah, ridane Gusti Allah, keuntungan akhirat itu sing jauh lebih besar, ya. Ya. Wal akhiratu khairu wa abqa. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sapane wong tolaba kang golek sapa man ilmu lifakhira supaya yento berbangga diri sapa man bi iklan ilmu, membanggakan diri sapa man bi iklan ilmu al ulama ing para ulama auliyu maria utawa supaya yento bantah-bantahi sapa man bi iklan ilmu asufaha ing wong goblok-goblok dinggo apa jenenge ngenyek-ngenyek wong goblok aul yasrifau to supaya nolehake sapa man bi iklan ilmu wujuhan nasi ing pira-pira wajah menungso ilahi maring man adkhalahu mongko mlebokake ing man sapa Allah Gusti Allah annara ing neraka wal yadzubillah. Nek niat kalau niatnya cuma sekedar untuk bergaya-gaya berbangga-bangga untuk
membantah-bantahi orang-orang bodoh, neraka. Allah ya, ancamannya itu neraka. Qala Abu Yazid Al-Bustami rahimahullah, ngendika sapa Abu Yazid Al-Bustami salah siji ulama wali rahimahullah, amiltu nglakoni sapa ingsun fil mujahadati ing dalam mujahadah, melakukan upaya keras dalam mengejar capaian-capaian ibadah. Salasina sanatan ing dalam 30 sanatan tahun 30 tahun aku bermujahadah mencurahkan segala dayaku untuk mencari capaian-capaian ibadah. Fama wajadtu mongko ora nemu supaya ingsun saean ing suci-wiji asada ing luweh abot alaya ing atase sira minal ilmi tinimbang ilmu. Tidak ada yang lebih berat dalam mujahadah itu selain mencari ilmu. Wa khatorihi lan kekhawatiran ilmu, kekhawatiran yang dihadapi di dalam mencari ilmu. Ya terutama kekhawatiran hati ini, sebab orang bisa sangat mudah tergoda untuk mencari ilmu supaya mendapatkan kedudukan duniawi tertentu. Apa meneh saiki ana gelar kesarjanaan, sarjana apa meneh terus master, MA, PhD, itu gelar. Mulane aku terima DO ae ben ikhlas. Allah ya karim. Wujudnya aku DO lah terus diundang nyeramai guru-guru besar ning gone gedung Senat UGM. Wah. Adalah aku DO. Jarene kanca-kanca kan saiki ana DRHC. DRHC itu Doktor Honoris Causa. Doktor Honoris Causa. Ini mari kita usulkan supaya kita bikin gelar DO Honoris Causa. Singkatannya apa? DOHC. Kayak Suzuki Carry yang DOHC. Wa iya kalan dia sira ayu zaida ento maesi laka maring sira sapa asyaitonu setan. Fayaqulu mengucap sapa setan laka maring sira. Idza kana nalikane ana iku nalikane ana iku kotwaroda teman-teman wis tumeka apa hadal khotorul azimu ikilah kekhawatiran kang gedhe fil ilmi dalam ngilmu fatarku mongko ta ninggal ngilmu iku aula luweh utama. Wah nek bahaya mencari ilmu begitu besar ya berarti meninggalkan ilmu, tidak mencari ilmu itu lebih baik daripada kita menghadapi ancaman yang terlalu besar seperti itu. Kalau salah niat bisa masuk neraka. Ya. Nggone Bidayatul Hidayah itu dihentikan dalam kitab Bidayatul Hidayah yang karangan Imam Ghazali juga, bahwa orang mencari ilmu dengan niat selain mencari mardotillah, dengan niat selain mengharapkan ridho Allah, itu dosa, haram. Nah, guru kalau tahu ada murid yang niatnya mencari ilmu bukan untuk meraih ridho Allah, kok gurunya nekat mau mengajar, gurunya memang dosa. Gurunya malah dosa. Bayani ilmu, hati-hati kowe. Ojo nganti kepengin apa? Kowe ngaji wah ben sok ben payu dadi roe Suriah mamane ngono ora sah ngono. Dosa. Nah apa niatnya? Pokoknya supaya mendapatkan ridho Allah.
Kalau niatnya itu sudah nanti Allah yang menata sendiri bagaimana jalan kemanfaatan dari ilmu yang kamu pelajari. Bahayanya besar. Nah kalau bahayanya terlalu besar begitu, lebih baik tidak usah ngaji, apa gitu. Gue saiki wis kadung wani ngaji, rasakno wis tanggung jawab. Ngono terus apa nek ngono wis ora usah ngaji ae lho iku. Ya, iku godane bujukane setan. Fala tazunnanna mongko aja nyono temen sira zalika ing mengkono-mengkono kaya omongane setan mau. Falaqat ruya mongko yekti teman-teman wis diriwayatake an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saing dawuhe Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu apa sedune Kanjeng Rasul kala ngendika sapa Kanjeng Rasul utulitu den ketokake den weruhake ingsun Lailatul Mi'raj ing dalem wengine Mi'raj Isra Mi'raj nalika munggah ning langit Kanjeng Nabi diweruhake alan nari ing atase neraka diduduhno isine neraka faraitu mongko ningali sapa ingsun aksara ahliha ing paling akeh penduduk neraka iku al fuqara wong-wong fakir wong wong kiri-kiri orang-orang miskin. Pada malam Mi'raj aku diperlihatkan neraka dan aku melihat sebagian besar penghuni neraka itu adalah orang-orang miskin. Qalu padha matur sapa para sahabat, ya Rasulullah do Kanjeng Rasul minal mali napa fakir minal mali saing bondo. Para sahabat bertanya, Kanjeng Rasul, apakah itu orang-orang miskin ahli neraka itu miskin harta, miskin harta benda dunia? Qala la, ngendika sapa Kanjeng Rasul, la ora, bal minal ilmi. Tapi miskin minal ilmi, fakir minal ilmi saking ilmu. Bukan miskin harta tapi miskin ilmu. Sebagian besar penduduk neraka adalah orang miskin yaitu orang-orang yang miskin ilmu. Ya. Faman mengko sapane wong la ya ta'allamu kang ora nyinaoni sapa wong al ilma ilmu la ya ta'atta ora hasil lahu kedue man apa ahkamul ibadati pira-pira hukume ibadah wal qiyami lan jumenengi bihuquqiha kelan pira-pira hake ngibadah. Kama kaya barang yang bagi kang prayoga koma. Kalau orang tidak mempelajari ilmu, dia tidak akan mengetahui hukum-hukumnya ibadah dan tidak bisa menegakkan hak-haknya ibadah. Apa syarat hak-haknya ibadah itu apa? Syarat-syaratnya, rukun-rukunnya, sunnah-sunnahnya, adabnya itu semua adalah hak-hak dari ibadah. Kalau tidak dipelajari tidak bisa. Walau anna rajulan lan lamun sedune wong lanang iku abada ngabekti sapa rajul Allah Subhanahu Gusti Allah Subhanahu wa taala ibadat malaikatin kelan ibadah ibadat malaikatis samawati kelan ibadah malaikate langit bigori ilmin kelan tanpa ilmu kana mongko ana sapa man iku sapa rajul iku minal khosirin setengah saking wong kang rugi. Kalau ada orang misalnya beribadah dengan tekun seperti sehingga menyamai ketekunan malaikat-malaikat penghuni langit dalam beribadah tapi dia melakukannya tanpa ilmu maka dia termasuk orang yang rugi. Fasambir mongko age-age sira fi talabil ilmi dalam golek ilmu bil bahsi kelan pembahasan. Cara mencari ilmu itu dengan cara apa? Bil bahsi dengan pembahasan. Ya, seperti yang kita lakukan malam ini pembahasan. Ya. Wa talqini dan dengan cara talqin. Talqin itu apa? Membacakan.
Talqin membacakan untuk dihafal atau ditirukan. Ya. Seperti kaya wingi sing nalika aku ngijazahno Fatihah musalsal itu talqin. Kaya wong mati iku ditalqin. Talqin he fulan mengko bakal teko malaikat mungkar nakir sira aja wedi, ora usah geter, ora usah wedi, mergo iku padha-padha makhluke Gusti Allah. Ngono talqin. Ngono nek ditakoni man rabbuka sira jawab kanthi teges Allahu Rabbi. Sateruse. Biasanya mudin-mudin iku nggawa talqin cara Arab, tapi cara basa apa wae kena. Biyen niku nalika Ki Abdul Fattah bin Abdul Hamid tambak beras Jombang kapundhut sing disuwunaken Ki Hasbullah Salimi. Ki Hasbullah Salimi iku mantune di IPD Ki Wahab Hasbullah. Asale saka Sedan. Sing kenalkin Mbah Fatah, Mbah Abdul Fattah kapundhut sing nalkin Mbah Hasbullah Salimi. Baru nalkin Mbah Hasbullah muni, aku tak nalkin nganggo cara Jawa ya Kang, cara Arab pinter kowe gak enak aku. Ya, talqin dengan cara talqin. Nanti mau wa tadrisi lan deres lan tadris lan pengajaran. Ya. Wajtanib lan ngedohono sira al kasala ing keset wal malala lan bosen, jangan malas, jangan bosan. Kalau kamu merasa malas, paksa ae, paksa. Kalau merasa bosan, paksa juga, paksa saja. Kalau ndak paham-paham, paksa terus pokoknya. Kenapa? Karena ini bukan soal kita ini mencari ilmu libtigoi mardotillah. Ya. Maka yang penting adalah kita melakukan itu, kita melakukan apa yang kita lakukan di dalam mencari ilmu itu supaya diridhoi oleh Allah. Apakah kita nanti menjadi orang alim, berhasil menjadi orang alim beneran atau tidak, ya Allah, terserah Allah. Apakah kita akan cepat paham atau sulit paham, Allah. Ya, jadi dengan kata lain gimana? Kita belajar itu seperti kita sholat, seperti kita puasa. Kowe sholat kan ora iso ngrasakno langsung faedahe sholat. Bar sholat itu terus ngrasakno apa? Terus kowe terus bar sholat tiba-tiba terus iso ana dhuwit ceblok saka langit ketepok ngono kan ya ora. Kita tidak bisa merasakan langsung apa yang kita peroleh. Tapi kita yakin bahwa sholat dan ibadah-ibadah lain ini mencari ridha Allah, dan pada akhirnya nanti Allah yang akan menata sendiri, menata untuk kita. Bagaimana supaya yang kita lakukan ini bisa tampak manfaatnya. Ya. Ya, jangan bosan, jangan malas, jangan bosan. Kalau merasa malas malah paksa saja. Ya. Persis seperti kalau kamu mau sholat malas, kowe kan kerep to, arep salat taras-tarasen bareng, paksa wae pokoke mbah sholat karo angop-angop ora Allah. Ya. Pokoke paksa wae. Sama. Ya, nawa illa kalau tidak fa anta mongko ta siraku fi khotorid dolali tetep ing dalem kekuatirane sasar, engkau dikhawatirkan akan sesat. Wal iyadu ta'i nyuwun pitulunganku billahi azza wa jalla, tetap kelawan Allah azza wa jalla. Kita mohon perlindungan Allah dari itu.
Summa jumlatul amli nuri utai gemblekane urusan iku anak asdune sira iku ida nadzarta nalikane nyawang sira fidala ili sun illahi ing dalem pira-pira dalil ciptaane Allah azza wa jalla wa am'anta lan mencurahkan sira an-nadzra ing pandangan ketika engkau memandang dalil-dalil di antara ciptaan Allah ini dan engkau mencurahkan konsentrasi, mencurahkan segala kemampuanmu untuk meneliti ciptaan-ciptaan Allah ini, alim ta mongko ngerti sira annalakas duneku tetep kedue sira walalan kedue ingsun Imam Ghazali ilahan pangeran qadirun kang maha kuwasa aliman kang maha mudaneni hayyan kang maha urip maha hidup muridan kang maha berkehendak samian yang maha mendengar basiron maha melihat mutakalliman maha wicara munazzahan kang den suciake an hudusil kalami saking anyar tekone kalam wal ilmi lan ngilmu lan pengetahuan wal iradati lan kehendak ya Allah itu segala Allah itu qadim Allah itu qadim qadim itu abadi tanpa awal tanpa titik awal. Sejak kapan Allah ada? Tidak ada awalnya. Pokoknya qadim, abadi tanpa awal. Ya? Itu sifat kemutlakan Allah. Karena Allah qadim, maka kalamnya Allah juga qadim. Karena kalam bukan makhluk. Iradahnya Allah juga qadim, karena bukan makhluk. Paham? Ya, maka Quran yang hakiki dudu sing ditulis ning mushaf itu Quran yang hakiki sebagai kalamullah itu juga qadim karena tidak termasuk makhluk karena Quran itu bukan makhluk. Ya. Quran sebagai hakikatnya. Hakikat Quran itu qadim. Karena Allah qadim. Dan kalamullah itu qadim. Begitu juga iradahnya Allah itu qadim. Allah menghendaki ini dan itu ini sudah menghendaki sejak entah kapan. Tidak ada awal mulanya karena qadim. Ya. Muqaddasan tur den suciake angkuli naksin saking saben-saben kekurangan wa afatin lan poncobaya lan cacat. Allah suci dari segala kekurangan dan cacat. Layu safura dan sifati sapa Allah bisifatil muhdatsina kelawan pira-pira sifate perkara kang anyar teko. Artinya sifatnya makhluk. Allah tidak bisa disifati dengan sifatnya makhluk. Sifat yang manapun dari sifat makhluk tidak bisa dinisbatkan kepada Allah. Wala juzul ora wenang alaihi ngatasé Allah apa ma barangnya juzu kang wenang al makhlukina ing ngatasé makhluk. Apa yang boleh dikenakan kepada makhluk tidak boleh dikenakan kepada Allah. Misalnya apa? Makhluk punya tangan, punya kaki. Makhluk itu jisim, maka tidak mungkin Allah jisim. Makhluk itu jisim. Jisim itu materi. Jisim itu materi. Ya. Karena makhluk itu jisim, punya sifat sebagai jisim, Allah tidak mungkin jisim. Ya, maka pandangan orang-orang yang dari kalangan mujassimah, orang-orang yang menganggap Allah itu sebagai punya jisim, merupakan jisim, ini pandangan bid'ah. Allah itu berarti Allah terus orang mukhalafatul hawadisi. Jadi sifat apapun yang ada pada makhluk tidak boleh dikenakan kepada Allah. Wis khayalane aneh-aneh wong mujassimah, khayalane aneh-aneh. Ana wong Wahabi Yaman sapa jenenge? Lali jenenge kondo kok. Allah itu juga punya dua tangan tapi tengen kabeh. Iku piye terusan? Terus lucu ngono.
Zaman kuno biyen niku ana kelompok jenenge kelompok Karomiyah. Kelompok Karomiyah. Iku membahas oleh Gusti Allah istawa 'alal arsy. Oleh maknane istawa 'alal arsy Gusti Allah pinarak di singgasana. Pinarak di singgasana. Ngono terus direbuk. Nek ngono gedhe ndi antarane Allah karo singgasanane. Ya padha karo aku linggih ning kursi ini, aku karo kursi ini gedhe ndi. Iki angen-angen sing ora karu-karuan. Akhirnya terus ya, jatuh pada apa namanya menciderai kesucian Allah dalam keyakinan kita. Segala sifat yang ada pada makhluk tidak boleh, tidak bisa diterapkan pada Allah. Ya. Wala yasbau lan ora madani sapa Allah saean ing suci-suci min khalqihi saking makhluke Allah. Wala yasbau lan ora madani ing Allah apa saeun suci-wiji. Allah tidak menyamai makhluk, makhluk tidak bisa menyamai Allah. Lam yakul lahu kufuwan ahad. Wala tatadammanuhu lan ora mengku ing Allah apa amakinu pira-pira panggonan wal jihadu lan arah. Allah tidak bisa kita nunjuk di mana tempatnya atau di arah mana, apakah di atas atau di bawah, enggak bisa. Enggak bisa. Allah itu tidak bertempat atau tidak bisa ditunjuk tempatnya karena bukan jisim. Ya. Sesuatu yang menempati ruang itu pasti jisim. Ya. Kalau jisim pasti terbatas. Paham? Apapun yang menempati ruang itu berarti materi. Kalau materi pasti terbatas. Nah, Allah itu tidak terbatas, maka tidak bisa dikatakan menempati ruang atau arah. Arah itu juga menunjukkan keterbatasan. Ditakok Jakarta itu kono kulon. Kenapa? Karena Jakarta itu terbatas. Jakarta itu ya sekolah itu DKI, betul kok Jakarta itu Bekasi misalnya. Dan Jakarta itu terbatas maka bisa ditunjuk arahnya. Nah, jare wong Jogja itu ana panggonan sing ora terbatas, apa Kulon Progo. Kulon Progo iku jenenge kabupaten ning Jogja. Diarani Kulon Progo mergo panggonane sak kulone Kali Progo. Iku pengakuan Kulon Progo itu tidak terbatas. Tekan sampean griyane pundi? Kebumen, Kulon Progo. Kebumen Kulon Progo. Kulone Kali Progo. Lah kalau sampean, saya Jakarta, Kulon Progo. Jakarta Kulon Progo juga. Kulon Progo kabeh terusan. Wala tahulluhu lan ora ngenggoni ing Allah apa al-hawadis pira-pira barang anyar wal afatu lan pira-pira cacat utawa bahaya. Ya. Apapun yang tidak kodim, hadis itu berarti tidak lawan dari kodim. Apapun yang tidak kodim tidak bisa bertempat pada Allah, tidak bisa dilekatkan kepada Allah. Apapun yang cacat tidak bisa dilekatkan kepada Allah, karena Allah maha sempurna. Karena Allah abadi dan maha sempurna. Wa nadhar telan nyawang sira fi mukjizatir Rasul sallallahu alaihi wasallam la ing dalem pira-pira mukjizate Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wa ayati lan pira-pira ayate Kanjeng Rasul wa a'lami nubuwati lan pira-pira tetenger pira-pira tetenger kenabiane Kanjeng Rasul. Tetenger iku apa? Tetenger itu simbol identitas itu tetenger. Kayak polisi itu seragame itu menunjukkan bahwa dia polisi. Tentara, seragamnya tentara menunjukkan bahwa dia tentara. Sifat-sifat dari Rasulullah Muhammad SAW itu menunjukkan bahwa beliau adalah utusan Allah. Itu jadi tetenger. Tanda kenabiannya. Alim ta mongko ngerti sira annahu istune Kanjeng Rasul iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam, wa aminuhu lan kepercayaane Allah ala wahyi ing atase wahyune Allah. Beliau adalah utusan dan yang dipercaya oleh Allah untuk membawa wahyunya. Wa malan lan nyawang sira ing barang kana kang ana sapa as-salafus shalihu para ulama salaf kang soleh, generasi pendahulu yang soleh iku ya taqiduna padha meyakini sapa as-salafus sholeh min anallah taala saing sedune Allah taala iku yura bisa den tingali fil akhirat ing dalam akhirat, sampeyan ning akhirat iso ningali marang Gusti Allah. Lah piye engko kira-kira iso ora usah dikira-kira supaya mbah tunggu saja. Muga-muga kita semua termasuk di antara hamba-hamba yang dikaruniai hak untuk bisa memandang kepada Allah di akhirat nanti, di surganya nanti. Wa anna lasduna Allah ku maujudun, exist. Maujud itu den temu, ada. Allah itu ada. Walai salan ora ana sapa Allah ku jihatin mahdudatin ing dalam arah kang terbatas. Allah tidak berada pada satu arah yang terbatas. Ini adalah keyakinan-keyakinan yang kita terima sebagai ajaran secara sambung menyambung dari salafus saleh. Wa annal Qur'an lan sedune Qur'an kalamullahi ta'ala, kalame Allah taala. Firman Allah taala. La wa annal Qur'an lan sedune Qur'an kalamullah iku kalamullah taala ya, kalam Allah taala ghairu makhlukin tur ora makhluk. Quran ku dudu makhluk. Wale salan ora ana apa Quran ku bikurufin rupa pira-pira huruf muqatta'atin kang terpisah-pisah. Wala aswatin lan ora nek swara, pira-pira swara. Quran yang hakiki, Quran yang sejati. Quran atau hakikatnya Quran itu bukan huruf seperti yang tertulis di mushaf, itu bukan. Bukan suara seperti yang kita dengar ketika dibaca, bukan. Hakikatnya Quran bukan itu. Quran yang ditulis di mushaf yang kita jadikan tilawah ini adalah refleksi duniawinya. Kaya ayang-ayange ning donya.
Ketika diturunkan di dunia, ya kalau enggak kita kan nggak paham, lalu kita cuma manusia. Quran ini kemudian dibahasakan menjadi kalimat-kalimat yang bisa dipahami oleh manusia supaya manusia mengerti. Tapi Quran yang hakiki itu bukan yang itu. Quran yang hakiki itu adalah kalamullah yang azali. Quran yang hakiki, ya. Ini membutuhkan imajinasi. Ora paham ya ora apa-apa, yang penting. Jadi kalau kita ditanya apa Quran itu adalah huruf-hurufnya itu, bukan. Apa Quran itu suara yang kita dengar pada waktu dibaca, bukan. Quran yang hakiki adalah kalamullah yang abadi. Ya. Sedangkan yang ada itu adalah piranti yang disediakan untuk kita supaya kita mampu memahaminya. Idlau kana krana lamun ana apa Quran kadzalika kaya mengkono berupa huruf utawa swara lakana mongko yakti ana apa Quran ku min jumlatil makhluqati setengah saking kumpulane makhluk. Kalau Quran itu adalah huruf-hurufnya itu atau suara yang ketika dibaca, berarti Quran itu makhluk. Berarti Quran apa yang hakiki? Ya bukan yang itu. Ya. Wa anna lan sedune kelakuan iku layakunu ora ana fil mulki ing dalem kerajaan sing ketok wal malakuti lan kerajaan sing ora ketok. Al mulk itu kerajaan yang apa namanya? Masyhud. Kerajaan yang bisa kita saksikan, langit, bumi, bintang-bintang ini mulk. Malakut ini kerajaan Allah yang kita tidak tahu, kita tidak bisa melihat, tidak bisa mengindra. Ini malakut. Itu bangsa apa? Ya yang goib. Surga neraka itu kita sampai hari kita belum bisa menyaksikannya, termasuk kerajaan malakutnya Allah, malaikat dan lain-lain. Itu malakut. Fil mulkin dalam kerajaan kang ketok wal malakut lan kerajaan sing ora ketok, sing ora yang tidak kita saksikan. Apa faltatu khatirin apa jenenge percikan apa ora percikan ya. Api kowe nek nyumpet ya semacam percikan. Kowe nek nyumpet geni iku ada api yang melompat menjadi percikan. Tiba-tiba melompat. Artinya faltah itu sebenarnya sesuatu yang datang dengan tiba-tiba. Faltah itu artinya datang atau muncul dengan tiba-tiba, itu faltah. Jadi letupan sesuatu yang datang seperti letupan pemikiran. Khatir itu kerentak pemikiran, letupan pemikiran,
pemikiran. Wala laftatu nadirin lan ora nek kejapan pandangan. Laftah itu sak tolehan. Sak tolehane pandangan. Letupan pemikiran atau kejapan pandangan illa biqada'illahi ta'ala, kecuali dengan qadanya Allah Ta'ala, wa qadarihi lan takdirnya Allah Ta'ala, wa iradatihi dan kehendaknya Allah Ta'ala, wa masyiatihi dan keinginan kemauan Allah Ta'ala. Semua yang terjadi ini terjadi karena qada, qadar, qudrah dan iradah dan masyiahnya Allah. Faminhul mongko iku sang Allah al khairu ta kebagusan, wa syarru lan keelekan, wa naf'u lan manfaat, wa durru lan kemelaratan, wal iman lan iman, wal kufru lan kufur. Semua dari Allah. Yang baik dari Allah, datang dari Allah, yang jelek juga semuanya takdir Allah. Manfaat atau bencana itu karena takdir Allah. Orang menjadi beriman atau menjadi kafir itu karena kehendak Allah. Maka kita semua ini adalah orang-orang beruntung yang dipilih sendiri oleh Allah untuk menjadi tempat Allah meletakkan iman di dalam hati kita. Karena kehendak Allah kita menjadi mukmin dan diselamatkan nantinya. Wa annahu lan setune kelakuan kula wajib ora ana kewajiban maujud Allah Taala ing atase Allah Taala. Li ahadin kedue wong suwiji min khalqihi saing makhluke Allah. Tidak ada sesuatu pun yang bisa dituntut oleh makhluk dari Allah. Allah tidak punya kewajiban apapun kepada makhluk. Kita tidak bisa menuntut apa-apa dari Allah. Faman moko sapane wong asabahu kang paring ganjaran sapa Allahu ing man, fa bifadli moko kelawan kemurahatiane Allah, kelawan lumane Allah. Faman lan sapane wong apa bau kang nyiksa sapa Allahu ing man, fa bi adli moko kelawan keadilane Allah. Kalau Allah memberi pahala itu karena kemurahatian Allah. Kalau Allah menimpakan siksa hukuman itu karena keadilan Allah. Makhluk tidak bisa menuntut apa-apa. Wama lan barang warada kang tebak apa mahal lisan sahib syar'i ing atase lisane kang kagungan syariat yaiku Kanjeng Rasul Muhammad shallallahu wasallamu alaihi min umuril akhirat saing pira-pira perkara akhirat kal hasyri kaya den den kumpulake ning ora mahsyar wan nasri den bangkitake saka kubur wa azabil qabri lan siksa kubur wa suali mungkarin wa nakirin lan pitakone mungkar nakir wal mizani lan timbangan wasirati lan jembatan. Fahadi mongko iku utawi iki kabeh ku usulun pira-pira usul, pira-pira pokok keyakinan daraja kang mlaku sapa as-salafus sholihi, as-salafus sholihu para pendahulu sing saleh ridwanullahi alaihim ajmain. Muga-muga utawi keridhaan Gusti Allah ku alih muga ing atase salafus saleh ajmain sekabehane mlaku ala tiqadhiha ing atase ngiyakini hadhi ngiyakini usul iki wa tamassuki lan cekelan biha kelawan usul wa waqa'alan tubibu alih ing atase usul wal ijma'i al ijma'u kesepakatan dari para ulama. Bahwa semua tadi yang disebut tadi ya, tentang masalah-masalah akhirat tadi itu semua adalah pokok-pokok keyakinan yang dipegang teguh oleh para salafus saleh dan telah menjadi ijma' qabla tanawwu'il bid'ah yang dalam sadurunge anane pira-pira wernane bid'ah. Sebelum kemudian muncul bid'ah kayak bahasane Mujassimah, bid'ah Mu'tazilah dan lain sebagainya itu. Bid'ah Qadariyah, Jabariyah, semua itu muncul sesudah adanya ijma' tentang hal-hal yang telah disebut di atas tadi. Wa zuhuril ahwa'i lan sadurunge pertelane hawa nafsu. Sebelum
pandangan-pandangan yang didasarkan kepada hawa nafsu itu tersebar di kalangan umat. Na'udzu nyuwun perlindungan kita billahi kelawan Allah minal ibtida'i saing gawe bid'ah fidini dalam agama wa tibail hawa lan nuruti hawa nafsu bi ghairi dalilin lan tanpa dalil. Kita berlindung dari Allah dari menciptakan bid'ah di dalam agama dan menuruti hawa nafsu tanpa dalil. Summa nadharta nuli nyawang sira fi amal qalbi ing dalem pira-pira ngamali ati wal mawajibil batinati lan pira-pira kewajiban batin wal manahi lan pira-pira larangan sing bangsa batin allati takti kang bakal teka fi hadal kitab ing dalem ikilah kitab liyahsula supaya yen to hasil laka kedue sira apa ilmuhu ngerteni ma. Kemudian lihat kamu bisa lihat tentang masalah-masalah hati, amalnya hati, apa yang wajib, apa yang terlarang, yang nanti diterangkan di kitab ini supaya kamu memahaminya. Cuma ta'rifu nuli ngerteni sira, ngenali sira jumlah tama ing gemblengane barang tahta juga butuhake sira ilastimalihi maring ngelakoni dan kemudian kau mengetahui keseluruhan apa yang perlu engkau lakukan katoharoti kau sesuci wasolati lan solat wasomilan poso wanahwilan padane sesuci solat poso falakot adaita mongko di teman-teman wasnakani sira fardallah taala ing fardune Allah taala alaika ing atase sira. Kalau itu semua sudah maka engkau sudah melaksanakan apa yang diwajibkan Allah atas diri kalian di dalam kewajiban untuk mengetahui, di dalam mencari ilmu. Allazi ta'abbadaka yang kang nyupreh ibadah sapa Allah ka ing sira fi babil ilmi dalam babing ilmu. Kewajiban yang dibebankan Allah atas kalian, yang oleh Allah kalian dituntut untuk melakukannya di dalam hal ilmu. Walaqad sirtalan yakti teman-teman dadi sira iku min ulamae umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam setengah saking ulamae umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ar-rasikhina kang padha jeru-jeru fil ilmi dalam ilmu. Sehingga kalian termasuk menjadi golongannya ulama dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendalam ilmunya. Fa in amalta mongko lamun ngamalake sira bi ilmika kelawan ilmu sira wa aqbal tawan madhep sira ala imarati ma'adika ing atase mengelola urusan akhirat ira ya. Kalau kemudian kalian mengamalkan ilmu dan kalian berkonsentrasi untuk mengelola urusan akhiratmu, kunta mongko ono sapa siraku abdan kawula aliman kang alim amilan kang ngamal lillahi taala krana Allah taala ala basiratin ing atase kewaspadaan ghairi jailin kang tur ora bodho wala muqallidin lan orane anut-anut wala ghafilin lan orane lalai pepeko. Kalau kamu mengamalkannya kamu menjadi seorang hamba yang alim, yang amil, yang senantiasa waspada, yang amil lillahi taala. Tidak bodoh, tidak asal ikut-ikutan dan tidak lalai. Falaka mongko tetap kedue sira asyarafu ta kamulyan al azimu kang agung. Wali ilmi kalan ku tetap kedue ilmu ira al-qimatu utawi rega al-kabiratu kang gedhe. Ilmu menjadi berharga sekali. Wasawabu lan ganjaran al-jazil kang agung. Wa kuntalan ana sapa sira iku kot-kotokta teman-teman wis melampaui mengatasi sira hadil aqabata ing kila aqabah yaitu aqabatul ilmi. Maka dengan demikian kau telah melampaui, telah mengatasi aqabatul ilmi ini. Wa khalaf tahalan ninggal sira ha ing aqabatil ilmi, ha ing aqabatul ilmi
wara'aka ing dalem burira, dan engkau telah melewatinya, meninggalkannya di belakangmu karena telah berhasil melewati aqwatul ilmi ini. Wa qadaita lanus nekani sira haqqaha ing hake aqwatul ilmi bi idznillah taala, kelawan izin Allah taala. Berarti engkau telah berhasil melaksanakan apa yang harus dilakukan terkait dengan aqwatul ilmi ini dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu utai Gusti Allah subhanahu wa ta'ala Allah ku mas'ulun dat kang den suwuni ayu midaka yang to paring biantu sapa Allah ing sira wa iyanon ing ingsun. Imam Ghazali bi husni taufiqihi kelawan baguse pitulungane Allah wa taisirihi lan oleh gawe gampang Allah. Inna usuna Allah iku arhamur rahimina, paling welase wong-wong kang welas, wala haula ora ana daya wala quwata lan ora ana kekuatan illa billahil aliyil azim, kejaba kelawan pitulungane Allah al ali kang maulur al azim kang mau agung. Naam ya. Allah lah yang dimintai pertolongan, yang kita kepada Allah lah kita mengajukan permohonan agar Allah membantu kita dengan pertolongannya dan menjadikan upaya kita, usaha kita ini menjadi mudah. Naam al-aqwatu tsaniyatu ta aqobah kang kedua wa utawi iki kubab kang nerangake aqobah kang kedua wa ya utawi aqobah kang kedua iku aqobatu taubati, aqobahe tobat. Ngilmu wis nek kowe iku kabeh mbok lakoni, berarti kalau semua yang diterangkan di dalam bab aqobatul ilmi tadi sudah terlaksana, sudah berhasil kamu laksanakan, berarti kamu sudah melampauinya. Tinggal sekarang menghadapi aqobah berikutnya yang kedua, yaitu aqobatut taubah. Summa alaika nuli wajib ing atase sira ya talibal ibadatihi wong kang nyuprih ibadah wafaqaka muga-muga paring mitulungi ka ing sira sapa Allah Gusti Allah bitaubati lan tobat. Ya, wajib nglakoni tobat ya. Maka wajib atas engkau wahai orang yang mencari ibadah, semoga Allah memberi pertolongan kepadamu. Wajib untuk apa? Wajib untuk bertobat. Alaika bitaubah. Badali kau ta tobat iku li amro ini kewajiban tobat. Badali kau ta mengkono-mengkono kewajiban tobat iku li amro ini krana perkara loro, karena alasan loro. Ahadu ma ta salah sijine alasan loro. Iku liyahsula supaya entuk hasil laka kedue sira apa taufiqut taati, pitulungan nglakoni taat, supaya engkau tertolong untuk melaksanakan taat. Fa inna syu'maz dzunubi, alasan pertama untuk bertobat adalah supaya engkau mendapatkan pertolongan untuk melaksanakan taat. Ya. Kita bertobat supaya lebih mudah untuk melakukan taat, supaya lebih ringan bagi kita untuk melakukan taat. Fa inna syu'mad dzunubi mongko sedune kesialane pira-pira dosa iku membawa sial. Iku yurisu maresake apa syu'mud dzunub al-khirmana ing kecegah saking rahmati Allah, kecegah saking rahmati Allah. Wa yu'aqibu lan mengakibatkan apa su'mu dzunub al-khizlana ing kehinaan. Dosa itu membawa sial. Kesialannya apa? Kesialannya berupa terhalang dari rahmah dan mengakibatkan kehinaan kalau orang melakukan dosa. Wa anna qaida dzunubi lan sedune cancangane pira-pira dosa. Dosa iku kaya nyancang. Kaya mengikat, menyancang orang. Iku yamnau nyegah pokoke dzunub anil masyi saking mlaku ila taatillahi azza wa jalla, maring nglakoni taat marang Allah azza wa jalla.
wal musaraati lan bersegera ila khidmatihi maring ngabeteni Allah. Lianna thiqala dzunubi karena sedune bebane pira-pira dosa iku yamna'u nyegah apa siqal dzunub minal khiffati saking rasa enteng lil khairati maring lakoni pira-pira kebagusan wan nasyati lan trengginas fitaati ing dalem nglakoni taat. Beban dosa itu menjadikan orang tidak bisa merasa ringan di dalam melakukan kebaikan dan tidak bisa cekat-cekat, tidak bisa apa bahasa Indonesia cekat-cekat itu? Nasab itu terengginas, tidak bisa lincah di dalam melaksanakan taat. Wa anal israr iku ya kok dikek hamzah ning dhuwur kula apa. Wa anal israr lan setuhune drurung berterus-menerus, drurung itu terus-terusan, tidak mau berhenti. Ala dzunubi ing atase dosa iku mimma setengah saing barang yusawi dukang ngirengake menghitamkan apa ma'al quluba ing propro ati. Fata jiduha mukan musiroha ing kulub iku fidul mati tetep ing dalem kegelapan wa qasawatin lan kekerasan hati. Hatine keras. Kalau hati keras menjadi sulit untuk menerima petunjuk, tidak sulit menerima nasihat dan sebagainya. Wala khulusolan ora ana resik iku maujud dia ing dalem ati, wala safawatalan ora ana kejernihan niku maujud. Wala ladzatan ora ana kelezatan, wala halawatan ora ana kemanisan niku maujud. Kalau hati itu menjadi hitam karena dosa-dosa, hati menjadi gelap, menjadi keras. Tidak jernih, tidak bisa merasakan lezatnya iman, tidak merasakan manisnya iman. Wa illam yarham lan lamun ora melasi, ora paring welas sapa Allah Gusti Allah, fatajurru mongko bakal nyeret apa zunub apa dosa sahibah ing wong kang anduweni dosa ila kufri maling kekufuran wa syaqawati lan kecelakaan lan kacilakan. Kalau tidak dikasihani oleh Allah, orang yang berdosa itu bisa terjerumus ke dalam kekufuran dan kecelakaan. Faya ajaban, mongko gawa kaifa wafaku kepriye den tulungi li taati maring taat sapa man wong wa kang utahe man iku fi syu'min ing dalem kesialan wa qaswatin lan kekerasan hati ya. Wangkot itu begedut itu apa bahasa begedut? Begedut, ngerti bang? Ngerti lah manane begedut? Kamu Papua ngerti ora begedut? Begedut itu apa? Paham nggak begedut? Begedut itu apa ya? Begedut iku apa namanya? Nekat untuk terus-menerus di dalam kesalahan dan tidak mau berubah. Dinasihati nggak bisa, dimarahi nggak bisa, tetap aja. Itu namanya begedut. Jadi kamu jangan begedut. Bahasa Jawa itu memang kaya. Sederhana ngomong bahasa Indonesia adanya cuma enggak ada enggak ada. Bukan bahasa menanam apa? Kabeh kabeh. Bahasa Jawa ono ono Ya, ono enak, ono enek, ono engkek.
Ya enggak? Nek ora wong Jawa ora ngerti. Ana wong Batak tekan Jakarta pertama kali terus numpak taksi. Nek ora numpak taksi numpak Grab gitu. Sing nyupir Grab-e wong Jawa. Kemana Pak? Ke Tebet kita. Tebet. Tebet Pak, bukan Tebet. Ya apa kata kolah, pokoknya ke sana. Tebet. Pengaruh Jawa kono Tebet. Barang tekan Tebet, kau tunggu dulu ya. Aku masuk sebentar nanti aku keluar lagi kita ke tempat lain. Ya Pak. Enteni sedelok metu meneh. Kemana lagi kita Pak? Menteng. Ke Menteng kita. Menteng Pak, bukan Menteng. Buring-buring ngomong. Kau macam mana kau? Tadi ku bilang Tebet, kau bilang Tebet. Sekarang ku bilang Menteng, kau bilang Menteng. Basa Jawa iku ana do, ana do. Ana dadi ana dadi dodol, ana sing do padha ya dawuh do karo do. Basa Indonesia gak ana, basa Indonesia do kabeh, ora ana do iku ora ana. Do kabeh. Ana kuwi jalan saiki mulai ditakoki mayit iku apa wajib didusi? Jawabe piye? Yo ora nek mbok dusi, pokoknya nggo sugih. Kajatan piye mbok dusi. Sing dusi yo leper iku. Iki bedane do karo do, didusi karo didusi. Begedut. Sakoah itu begedut. Apa namanya sekwah itu begedut. Sekwah, wangkot itu begedut. Nah, ndi mau? Keswah itu begedut, wangkot. Keswah, begedut atau wangkot. Wah, kosawah keswah itu begedut atau wangkot. Wa kaifalan kepriye itu aden ajak ila khidmati maring kabekti marang Allah sapa man wong wa kang utahe nganiku musirun delurung berterus-menerus al maksiat ing atase maksiat wa muqimun lan manggon al yujafati ing atase wangkot ya wangkot yujafah itu wangkot begedut iku mau. Gimana maksudnya? Bagaimana mungkin? Ya, bagaimana mungkin? Faya ajaban. Maksudnya itu ungkapan yang artinya bagaimana mungkin? Bagaimana mungkin orang yang berada dalam kesialan dan kekerasan hati bisa mendapatkan pertolongan untuk melakukan taat? Bagaimana mungkin orang yang mendelurung, apa nek basa Indonesia mendelurung, yang berterus-menerus di dalam maksiat dan berketetapan di dalam kebegedutan, ngomongnya, itu hendak diajak untuk berkhidmah kepada Allah. Ya. Wa kaifa yuqarrabu lan kepriye den parekake munajati maring munajat maring Munajat itu berwawancara, bercakap-cakap dengan Allah. Sapa man wong huwa kang teman kumutaltihun tercemar gubret bil aqdari kelan pira-pira kotoran wan najasati lan pira-pira kenajisan. Bagaimana mungkin orang yang berlumuran kotoran dan najis akan didekatkan untuk bercakap-cakap dengan Tuhan? Tidak mungkin. Ya,
Nah, itulah sebabnya kita harus bertobat untuk membersihkan semua ini. Untuk membersihkan kesialannya dosa, membersihkan kebegedutan, untuk membersihkan kotoran-kotoran hati ini, supaya kita bisa mendekat kepada Allah. Fafil khabari mongko iku tetep ing dalam hadis Anis Shadiqil Masduqi saking panjenengane kang bener lan den benerake. An as-shadiq iku wong kang bener, al-masduq iku wong kang den benerake. Yaiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ustune kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza kadziban nalikane goroh sapa al-abdu kawula tanaha mongko ngadoh anhu saking kawula sapa al-malakani malaikat loro minnat nima sebab bacine barang. Natnun itu busuk, sebab busuknya barang. Yakhruju kang metu apa min fihi saking cangkeme abet. Setiap kali seseorang berbohong, mulutnya ini berbau busuk bagi malaikat. Malaikat itu merasakan bau busuk dari mulutnya. Setiap kali seseorang berbohong, mulutnya jadi busuk. Sehingga dua orang malaikat lari karena enggak tahan baunya. Bohong. Masya Allah. Kanjeng Rasul ana dawuh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikane al-mu'minu ya'si wa la yakdzib. Seorang mukmin itu bisa melakukan maksiat tapi tidak bisa berbohong. Al-mu'minu ya'si wa la yakdzib. Bisa bermaksiat orang beriman itu tapi tidak bisa berbohong. Maka ketika seorang berbohong, dia sebetulnya sudah melepaskan imannya. Karena seorang yang mukmin itu biasanya dia beriman bahwa Allah Maha melihat, Maha mewaspadai, Maha mengetahui dan seterusnya, sehingga seharusnya tidak berani berbohong. Setiap bohong mulut jadi bau. Wong wali-wali itu bisa membaui kecongkaan. Wali-wali itu bisa membaui kecongkaan. Jadi kalau ada orang congkak itu bau. Jadi kayak Mbah Dullah Salam itu, aku untuk riwayat Mbah Dullah Salam itu kadang-kadang nek nampa tamu itu karo nyanding minyak angin. Jadi nemu tamu karo nyanding, ora mergo masuk angin, ora nyanding minyak angin itu. Engko nek tamune iku omongane kok congkak, congkak iku mlete. Nek mlete iku terus minyak ini dihapus-hapus. Mergo badhek wong mlete. Wong mlete iku badhek gak tahan ambune. Ngambung minyak angin. Aku untuk cerita Kiai Kiai Jauhari Pamotan. Akhirnya rumangsan iki Jawa. Ini cerita tapi karo alhamdulillah yang santrine. Alhamdulillah Mbah kok sakniki masyaallah saged pun hasil anggen kula ngingu pitik terus kula mboten usah kluyar-kluyur saged istiqomah anggen kula nunggoni mulang santri-santri teng griya. Iku terus Mbah Dullah Salam ya apik terus karo ngambung-ngambung minyak angin. Mergo ambune badhek. Mergo ketrucut apa jenenge congkak iku trucut tafahur iku congkak. Mulane aja congkak kok budak badhek. Bohong itu juga menjadikan mulut menjadi bajin. Nah, fa kaifa yasluku? Mongko kepriye hasil apa hadza
hadzal lisanu ikilah lisan sing bosok mau sing bacin mau li dzikrillah azza wa jalla maring nyebut Allah azza wa jalla, zikir marang Allah azza wa jalla. Bagaimana mungkin lisan yang busuk bisa berzikir kepada Allah? Fala jaroma mengko ora ana salah, mengko tentunya ya la jaroma itu diterjemahkan secara bebas itu menjadi tentunya, la jaroma tentunya, la jaroma. Jaromun itu artinya salah, kesalahan, kekeliruan. Ora ana kekeliruan iku maujud. Artinya tentunya layaka dura parek-parek apa kelakuan iku yajidu nemu sapa al-musir wong kang durung alal asyane ngatasi maksiat. Nemu taufikon ing pitulungan. Maka orang yang dulurung dalam kemaksiatan itu hampir-hampir tidak bisa menemukan pertolongan Allah. Wala takhifu lan ora dadi enteng apa arkanuhu pira-pira gauta badane musir li ibadatillah taala maring nglakoni ibadah marang Allah taala. Orang yang mendelurung yang berterus-menerus di dalam kemaksiatan itu sulit menerima pertolongan dan anggota tubuhnya itu sulit menjadi merasa ringan untuk melakukan ibadah kepada Allah. Fa in ittafaqa mongko lamun kebetulan ngibadah, mongko lamun kebetulan ngibadah, fabikadin mongko kelawan susah payah. La halawata ora ana rasa manis iku maujud ma'ahu sertane musir wala sohbatalan orano kejernian niku maujud. Kalau kebetulan dia melakukan ibadah, dia melakukannya dengan susah payah sekali, tidak bisa merasakan manis dan jernih dari ibadah yang dilakukannya. Wa kullu zalika utai saben-saben mengkono mazkur kulli syu'mi dzunubi. Kenapa bisa begitu? Karena kesialane pira-pira dosa. Li syu'mi dzunubi krana kesialane pira-pira dosa. Wa tarki taubati lan krana ninggal tobat karena tidak mau bertobat. Walaqad sadaqa lan yakti teman-teman bener sapa man wong kala kang ndika sapa man i dalam takwa ana sing ngendikake ana wong sing ngendikake Imam Ghazali ora nyebutake sapa tapi ana sing ngendikake i dalam takwa nalika ora kuat sira ala qiyamil laili ing atase salat wengi wasiyamin nahar lan poso ing dalem rina fa'alam mongko ngerti sira iku annaka sedune sira iku makbulun kebulet iku annaka makbulun sedune sira iku makbulun kebulet kot kabalat ka teman-teman buleti ing sira apa khoti aduka kesalahan ira. Sampai ada yang mengatakan kalau kamu merasa berat sehingga tidak kuat melakukan sholat malam, tidak kuat melaksanakan puasa, itu berarti kamu itu sebetulnya sedang terjerat oleh kesalahan-kesalahanmu. Orang yang terjerat itu seperti orang yang terikat dan tidak bisa bergerak karena terjerat oleh kesalahanmu. Karena itu apa? Yang harus dilakukan tobat supaya jerat ini terurai. Fahzi mengko tawi iki iku hadi ya iki sampurnane rembug ya. Naam wasadi wallahu a'lam.